Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Alvin, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Naturay dagiti dadakkel ko. Kanayon ati kayat da ti masursurot. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alvin. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya ka dito po na yung ibagayo kanyak, mama, papa. Alvin, iho, agsaganakan. Umadanin ti sasangpet ni Elsa nga anak ti kumpare mi ken ni papam. Agkasar kayon ton. Anya? Uwan nga agpaiso, iho. Rumbang amaragsakan ka, gapo iti dayta. Ikasar mo ti babae nga arapa mi, aparakan ka. Apay ko mamaragsa kanak, papa, mama. Arapa apyulaan nga ikalaysak ni Elsa. Da kayo lang ti aking pagayatan iti dayta. Amuyo met asaan ko nga ay ayaten dayjay a babae. Saan ko man anatangkan ti ulom, Alvin. Di mo ipapilit ti kayat mo. Ta sino ti dakdakamatam? Dayjay kadimanen nga ara? Amuyo met nga iso ti pudno nga ay ayatek, mama, papa. Apay ngamin nga ipilit yo ti kayat yo. No kayat mo tinasayaat. Agtungpal kalangan ka na kami kan ni mamam. Am mo na kon, Alvin. Sige, papa. Agtong palak iti kayat yo ang mapasamak. Ngempulos ajak tumaayat ni Elsa. Apay asaan ka matagtagari, iho? Saan ka kadi anaragsak iti umadani na panagkalay sayo kin Elsa? Mama, pangasiyo ko, mamit. Saan ko nga ay ayatan ni Elsa? Saan nyo ko man nga ipapilit nga ikasar ko dayjay a babae? Saan ko man anatangkan ti ulom, Alvin? Ni Elsa ti kayat mi nga ikasar mo. Iso ti kayat mi, gaputa agpada abak nang ti pamilya tayo. Ngem saan ko nga ay ayatan ni Elsa, papa? Taasino ko mati ay ayatem? Dayjay nga ara, nga anak, ti mamirmiraot. Papa, nasaya at ataon ni Ara. Saan ati kinabak nang tinapatag kanyak? Dakabe ti matungpal. Matuloy tinatulagan akalay sayo kin ni Elsa. Kayat mo man wano saan. Ara, pakawanan ako, ma. Awan maaramidak. Gaputan naturay dagiti dadakkel ko. Matuloy ka din at talaga ti kalay sayo kay ni Elsa. Wan, Ara. Jakayat nga damay raman na tao. Iti ka na ito ang makaungat damamakin, papa. Jakayat nga iramraman da kayo iti agbalin nga anak ta. Alvin, nagsakit da ito yung pagbanagan ti ayan-ayat ta. Napaidam ni gasat ka na ta. Maawatak ti marikrik na, Mara. No nasakit kin ka da ito eh. Nasaksakit pa'y kanyak. Oh, Alvin. Ara, kanayon mo halaglakipan. Nga ipatpatig kayo iti agbalin nga anak ta. Ikarik, itag ko ti suporta kita kayo nga agina. Ay ayatin ka unay, Ara. Ay ayatan ka matunay, Alvin. Kanayon ko maalaglagi pamdahita. Agyaman aktina. Imay ka adagos dito yung restaurant. Itay inawagan ka. Apay ka di. Kasla na patagtibag ang Alvin. Talaga na patag. Kaya't ko nga ibilin kan ka. Daara ken ti agbalin tong anak mi. Manamnamak ka di da ita, Tina. Apay, matuloy ka di ti kalay sayo iti dayjay nga Elsa. Kunak man no saan mo nga ay ayatan. Da ita tipod no. Ngamjak kayat nga iraman da papa ni Ara. Iti pungtot da. No saan nga agtungpal iti kayat da. Amom ti ugali dagiti dadakkel ko. Naturay da. Ipapilit da ti anyaman na kayat da. Nga oray agdadatamet asaan ko maamabalin. Anyan,
Saan gayam a happy ending ti love story yu iti gayam ko? Nasakit kanyak dahito yung naramidak. Ngam awa na pulos ti maramidak. Ala. Anyangay nga rod. Sapay la ko mata makaamiris tumat lang ang dagiti dadakkel mo. Ngam sige. Ikarik ajak tubaybay ang dagiti aginam. Kanayon kanto apakaamuan may papan iti kasasaad na. Alvin, ano ko pa na kumamat? Nalpasan ti kalay sa ata. Awanin ti maaramidam, gapot agasawatan. Ipatagnak mat kuma. Gapo, ti syakto ti agbalin nga ina, dagiti anak ta. Pasensya ka, Nelsa. Pinatgaklaan ti kayat dagiti dadakkel ko. Ngem saan kanto apulos amaayat. Anya? Jakpat siyan day tanga imbagam, Alvin. Saan ka kumanga imanugot nga kasarta? No dinak ay ayaten? Amom no kasano kinaturay dagiti dadakkel ko. Iso ang napilitan ak anang ikalay sakin ka. Ngem sabali ti linaon ti pusok. Anya? Saan ang mabalinday to eh? Dinak padpadasan, Alvin. Ay ayatan ka unay. Ngam no saan mo abaliwan ti kastoy at tratom kanyak. Amangan no pagbabawyam, no apay anak ikalay sa kakanyak. Ibagamlat ta ti kayat mga ibaga, Elsa. Ngam ibagbagak laang tipod no amarikrik. Alvin, nakapagpasnayan ni Ara. Nasaya at ti kasasaad dagiti aginam. Nasalon at da nga agina. Agyaman ak iti daytang imbagam, Tina. Awatem dayto yung akwarta. Makamu ka namang tagkan ko na. Wan Alvin, mangnamnama ka iti dayta. Ngam, di mo ka di mapankitaan ida. Saan pa nga ita? Amumat no niya ti makagapo. No apay asa anak pa'y amapmapan iti ayanda. Sa bagay, am-amu kong dagiti dadakkel mo. Naturay da unay. O sige nga rod, mapanakon. Agdiretso akon iti ospital. Tatulungak ti ina ni Ara, ang mga sikaso iti bilda. Agyaman ak, Tina. Ibagam kay ni Ara, nga ipatpatag ko ida nga agina. Nasaya at asimbang patikan, Alvin. Ala, agtugaw ka. Tagsasarita tayo kada mamam. Adala ang napataganapanak, Papa. Ngam apay ka di. Anya ti ibagayo kanyak. Apay akas jay ti ipakpakitam kan na Elsa nga asawam. Nalpasan ti kasaryo. Isu asursurwam nga ayaten. Tapno nasaya at kalatta kada kami. Amangan no agkibaltang ka, kat mairaman day jay nga ara, no siya ti makapongtot. Agpakpakasyak, Papa. Di ko man iraman ni Ara iti daytoy abanag. Iso nga rod a sumurot ka iti pagayatan me. Gaputa day jay nga Ara ti agikaro. Nuda kami ti makapungtot. Nawatam! Alvin, honey, oh my God. Nakasaganan ti makan iti kusina. Agar mo sartan. Amo, siyak tinangisagana kadagiti makan para ken ka. Kaya't ko ngamin nga iparik na, tinalaos apan nagayat ko ken ka. Umuna kalata na mga Nelsa. Mga anak tulatan ni di opisina. Sa anak pa'y ang mabisin. Anya? Di nagpagpungtutan, Alvin. Laglagi pa adakkel ti utang dagiti dadakkel mo kada kami. Agyaman ka, gaputa ay ayatan ka. Isungin manugot ka makikalay sa ken ka. Aklunak day ta, Elsa. Ngam pasensyakan. Talaga ajak mapilit to'y pusok nga agayat kan ka. Gaputan ni Ara tipod no nga ay ayatek. Nagturid ka matan amang iparupa kanyak iti dayta. Di mon ulitin nga ibaga kanyak ti kasta. Amang ano dayjay nga Ara ti pangidas alak iti pungtot ko. Gapo iti panang paspasakit mo kanyak. Di mo iramraman ni Ara, Elsa. Dua tala nga agsarsarita ita.
Isu asyak laang ti pangidas alam iti pungtot mo. Dinak malapdan, no siyak ti makaungat, Alvin. Saan asyak ti kalkalabanam? Kaputa dinak pa'y amam mo. Di maammo ti kabaulak nga aramidan, no siyak ti mapasakitan. Kumusta ang dagiti aginak, tinay? Nasaya at dalatawat. Amom, nakaay-ayat ti anak yo. Makaparay angwan. Amunan ti mga ayo. Kasta ka di? Ay, sayang. Saan ko pa ida mabalin na sarongkaran? Wan nga rod. Dumakdakulan ti anak yo. Ngam itilaang ladawan na makikita. Ngam di ka madanagan. Kanayon nakadakdakamatin ni Arakan ko na. Kan may sa, ipakpakita na tiladawan mo nga dakan ko na. Agyaman na karod no kasta. Dumteng tumot laang ti panawan. Nga kikita kami iti personal. Ngam saan pa ilaang akadag ito'y. Gapota amangan no agpagad ti biyag da nga agina. Maawatan ka, Alvin. Aywan gayam. Paibagbagan ni Ara ti panagyaman na. Kapoy ti agtultuloy at suportam kadakwada nga agina. Idanon mo matkan ko na. Nga ipatpatag ko ida nga agina. Kan mailiwak o na yan ang makakita kadakwada iti anak mi. Makadanon ti pakumustam kadakwada, Alvin. Oh, apay anak kaululi, magkayo nga gasawa. Rumbang kumaanaragsak kayo. Gaputa may kadwa atawan itang anibersaryo ti panagkalnay sayo. Kasano ko mga gragsakak, mama? Kat iparparik na ni Alvin, nga awan apulos patag ko kan kuana? Apay, iha. Saan pa'y lang ang nagbaliw ti trato kan ni Alvin? Saan apulos, papa? Isu ang maum-umakon. Singirak sa laangan ti utang nyo, katagsina kaming iti anak yo. Ay saan, iha? Patyak ngagbaliw tumot lang ti anak mi. Saan ka di, Alvin, iho? Pasensya kayo, mama, papa, Elsa. Ngam sigod nga amoyo. Asaan ko nga ay ayaten ni Elsa. Anya? Ngam ay ayatan ka unay, Alvin. Ar-aramida ti amin, tapno maayat nak. Ngam kaskas di adinak mat masursuro nga ayatan. Anya ka di kayat mong aramida ka. Pangaasim, ibagam ko ma, taiso ti aramida ka. Di nakpagpungtutan, Alvin. Nagsaritaan tayo ti may papan iti na ito'y apanag. Papa, Bayam, iha. Agsarita kami kan ni Alvin. Apay nga ita ka lang, Alvin. Rabiin, ngam ita ka lang nga si Mangkat. Siguro, nakisinara ka iti dayjay nga araan niya. Ay, awanan ba inday chay a babae? pangasim ko mamat Elsa. Di mo kuman iramraman ni Ara. Ala, aglisi ka kid hindi tadalan. Gapota kayat konti agina na. Nabanugak iti trabaho. Iso adi na kumamat pasabtan iti saan anasayaan. Nagipulong man gaya man kada kayo ni Elsa, mama. Wan, iho. Iso apang nga asim ko ma. Di mo pagpungtutan ni Elsa. Tamangan no niya teramidan na kan ka. Diyak kayat ama isagmak ka. Ngamjak maisuro ti pusok nga agayat kay ni Elsa. Gaputa sigud mat nga amuyo. Ani Ara ti pudno nga ay ayatak. Ngam iho. Amangan no singiran dati dakkel nga utang ni papam iti pamilyada. Sigurado amaksayan ti kinabak ng tayo no mapasamak ti kasta. Apay, mama. Kwarta la ka diti napatag kada kayo. Awan ka diti patag ko kada kayo kini papa. Napatag ka kada kami, Alvin. Iso apang panunutan mi lang ti masakbayam. Iso ani Elsa ti kayat mi aparakan ka. Maawatam kumaday ta, iho. Sana po doon ta, mama. Kwarta lang tinapatag kada kayo. Ngam saan napatag ti marikriknak nga anak yo. Gapo iti kastoy nga aramidan yo. Anya.
nakaragragsakak. Ta nakita kayon iti anak ta. O sige, agsarita kayo adwa. Mapan kami pa'y agpasyar ijay abandakin ni Baby Arnel. Bye. Agyaman ak ay. Gapo ta pinatgam ti awis ko ngagkita ta. Kailiw kayo unahin iti anak ta. Numabalin, kaya't kayon amakadan na. Awan rum mga pagdanagam kada kami iti anak ta. Nasaya ti kasasaad mi. Ngam amangan no maamuan ti asawam ang nagsarak ta kat kapungtot na ka. Di kagdanag. Di nan tumaamuan anak kita ta ita. Oh my God, agpasyar tamat. Surutan ta dati na kenti anak ta. Elsa, sigurado ka kadi iti daytoy apangadeng mo. Ipawaswas mong tibilig ti kalaysata. Nasakit para kanyak dahi nga aramida, Calvin. Ngam mo ka din pulos mo ayat. Isoan na sa isaya at laangan, nga ipa-icon ti wayawayam. Pakawanan na ko ma, Elsa. Ngamjak maisuro to'y pusok nga agayat kan ka. Di mon ituloy ti kayat mo nga iba ka. Amok anila taara ti ay-ayat ng aking gaita. Mabalin yun nga ituloy ti ayan-ayat yo. Gaputan na anay ton ti wayawayam. Agyaman ako na, Elsa. Ket pakawanan na ko ma. Gapo iti kastoy ang napasamak. Siyak matlaang ti aking basol. Gapo ta impilit ko ti bagikan ka. Nga oray sa anak nga ay-ayatan. Apaman ang mawaswas ti kalaysata. Umadayo akton. Kat sa anak ton nga agpakpakita kan ka. Ulitak ti agyaman kan ka, Elsa. Ket idawdawat ko. Asapay la kumata masarakam tumat ti lalaki. Aparakan ka. Nagmayat buy-buyaan ti panagay-ayam ti anak ta dito'y parke, Ara. Nakaragragsak. Wan nga rod, Alvin. Jack ni namnama ang mapasamak ti kastoy. Ti amok katong palbiag ang mapukaw kakada kami. Nasayat at talaga ti Diyos kada tayo. Gapo talinaw-lawagan na ti panunot ni Elsa. Ket ita, tanawaswasan ti bilag ti kalaysami. Kayat ko nga agkasaratan iti mabiit. Sikat ti makam mo, Alvin. Ang kasan dagiti dadakkel mo. Di kagdanag. Maawatan dan ti relasyon ta. Gapo ta pimanawan ni Elsa. Agbalinta matlaengen anaragsak. Alvin, iho. Madlaw, anak karagragsak ka ita. Gapo ta ka maudyanan na. Natulag batlahen ti kasarmi kini Ara, mama. Pakawanan na kami, iho. Di makil ti anak iyo. Asaan na ka anakaden na. Gapo kada kami. Napakawan kayon, mama, papa. Ket lipaten tayo kumanti na palabas. Mangrugi tayo manen kasmay sa pamilya. Akadwa tayo ti aginak. Ita, naragsak kamin asa nga pamilya. Akadwa mi da Ara ken ti anak mi. Kastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Alvin. Alvin pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Sakbay amang ngedeng tayo, amirisen tayo pa'y anaimbag ti ibunga na. Tapno awan to ti pagbabawian tayo, iti udi na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Alvin, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Ken computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alvin. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana.
Dear Mr. Lonely, ubing kami pa'y idi pinanawan na kami ni tatang, gapo iti sabali a babae. Gapo iti dayta, nagimula ak iti gura, kan sakit tinakam kan kuana. Ngam dimteng ti gundaway, anapakawan ko ti amak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Alvin, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nanay, agan-anad kayo kumakanayon dito eh. Agsubliak manan ijay syudad. Ay, unay kalakit din ay anak ko. Napigsa akpay. Si katirumbeng nga agan-an na di jay syudad. Unanang, amuyo mo tong kanyak. Trabaho laang ti pakakumkumikumak ijay. Numaminsan, rumwar kami mat kadagiti gagayem ko. Uminom kami man, ngamjay sakto laang nga inom. Nasaya at nukasta anak ko. Kanayon mo nga annadan tabagim. Ayun gayam, nakunam idi kada kami ngayam amom ti kaayan ayat mo. Ang awan mo't iyaw awit mo. Ni nanang mata, di kay madanagan. Umadanin, nanang. Siguro, kalpasan ti talo a bulan, agawid ak manan dito eh. Kadwak tumatan. Sige, namnamaak dayta anak ko. Kaasi kayo matngarod no sipod ubing kayo kat pinanawan na kayo ti amayo. Wen, ngam nagagat ni nanang. Iso nga oray awan ni tatang iti din nami. Napadakal na kami ni nanang iti nasayaat. Kasta ka di? Wen, agasam ngay. 5 kami alalaki. Agmay-may sa ni nanang anang padakal kada kami. Ha? Bilibak matiti inayo. Nasimpat ni nanang. Saan nan apinilit ni tatang amang tad iti sustento kada kami. Tasigun ka ni nanang, kabalan namat. Naidumduma mati kinasingpat na no kasta. Aywan gayam. Kaano nakngayam ammo kadagiti kakabsat mo nang rona iti inam. Di ka madanagan. Apaman ang makasubli tay may sa akatrabahwak. Si kamot ti may sublat nga aglib. Agawid ta ijay probinsya. Taiyam ammo ka kaninanang. Alvin, kumusta kayo matan ka ni Merna? Ayos la tamat. Planok nga ron nga ipasyar ijay probinsya. Katuan yam among matan kadagiti kakabsat mo, nang ro na iti inam. Huwan nga rod. Nabayag kayo matan nga agayan ayat. Ngam di mo pa inyam ammo iti pamilyam. Huwan nga rod. Asa na balay? Apaman amayam ammo kadakwada. Planwak matan ti panagkalay sami. Nasayaat no kasta. Maragsakan ang iti dayta nga imbagam, friend. Dayta man ti urayat nga ibagam. Agyaman ak Naimbag na oras yun, nana. Adda kami nanang. Ay na, maragsakan ak unay taimay kayo anak ko. Ay naimbagmat nga oras mo balasang ko. Malaag tugaw ka. Agyaman ako unay, nana. Ay na, nagpintas matan tagbali na manugang ko. Ay katuan nanang. Amo yung maten. Nalaing nga agpili da ito'y anak yo. Bala, agina na kayo. Talaak man diyan sa ganak a merienda. Sige nanang. Nasingpat at talaga ti inam Alvin. Nalag-an ti riknakan ko, ana. Dahil pati planok ita nanang. Agkalaysa kami kuman ka ni Mirna. Ay katuan na anak ko. Nasaya at dahit a planom. At damat tandaan anay nga ornong ko. Nanang. Kayat ko kuma. Nga inton aldaw ti kalaysa ka. Adda ko man itatang. Ha? Kayat ko nga oray iti espesyal nga aldaw mi ken ni Mirna. Kat maimatangan na kuma. Ang mabait lang ang anak ko. Napakawan mo ka din ti amam. Nanang. Nabayagan na napakawan ko ni tatang. Kinapudno na. Kayat ko ang makita. Ha? Aging ga ita. At dapay laan kanyak ti contact number nga intad edi ti kumpare na. Kayat ko nga awagan. Kumustahan? Kan salubsudan no sa dino ti ayan na. Ngam awagak to. Inton makasubli kami kan ni Mirna ijay syudad. Ala, adakan ka dayta anak ko. Saan ka mat alapdan?
No kayat mo ako mustaan ti amayo. Sapay la ko ma, tadalat ta itinasaya at akasasaan. Nangag ko din nagsarita niyo itay iti inang. Ha? Nagsing pa ta talaga. Awan makunakkan ko na. Nasingpat ni nanang. Isong awan pa kadanagam, no isuti agbalin ang katugangam. Ngamin, masigurado nga agkinaawatan kayo, iti amin abanag. Ti may sapay ng ugali ni nanang. Saan ama nagimula iti sakit tinakam? Wan nga rod. Naku na pa eh. Asapay la kumakano taadda iti nasayat akasasad ti amayo. Manmanot inaakas tangag panunot. Un nga rod. Iso nga uray kas jay ni tatang mi ababaero. Nagasat kami. Taadda amin ng kinkwana, tinasaya at nga ugali, ti may nga ina. Hello, Hello, asino da itoy? tatang. Hindi yung ka di mailasin ti boses ko. Ha? Alvin? Un tatang, siyak da itoy. Kumusta ka maten? Damag ko, adda kayo matlaan dito'y syudad. Ayos lang. Uwe, nanak ko. Adak ita dito'y syudad. Agbibiyag ng agmaymaysa. Ha? Alvin, ang mga no adda oras mo aso marongkar. Umay ka kuma dito'y ayan ko. Sige tatang, adda oras ko. Ibagayo lang ti address yo, ta umaya ka. Agyaman ako na anak ko tanalagipnak. Si kakid di matatang. Malipatan kayo ayamat. Naimbaglaangan, tasaan kayo ang nagsukat iti numero. Uwan tanam na maag ngamin nga awagan nak. O sige nga rod tatang. Urayan dak dita, ta umaya ka. Tatang, adda kami. Kadwak ti kaayan ayat ko. Ni Mirna. Mirna, iso ti amak. Iso ti imalaak iti kinataar ko. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Kastamat kada kayo, tata. Ni tatang, 50 ti tawunan, ngam saan na madlaw. Wan nga ron. Kaslag taw-tawan lang iti 40. Ang awan nakmat. Ala, agi na kayo. Tadain saga nakapagsasanguan tayo. Mangan tayo, ken agpalamiis tayo. Agyaman kami unay tatang. Sigurado ang magustuak ti inluto yo. Kinapudno na. Mailiwak matan iti panaglutluto yo. Di kagdana ganak ko. Ita anaamuan nyo no sa dino ti ayan ko. Umay kayo latta. Anytime, ilutuan kayo iti anyaman na kayat yo. Nagpintas meten ti kaayan-ayat mo, anak ko. Una, tatang. Nalaingak mat ang nagpili. Akas kada kayo. Husto ka, anak ko. Nalaingak met anang pili iti inayo. Isu na lang, tanagpaabakak iti sulisog. Tatang, No sana kuma nagaramid iti sana nasayat idi. Naragsak tay kuma asa nga pamilya nga ginggayta. di yun panunutan day jay tatang. Anya nga ron ngay. Katawan mo ti tao a perpekto. Tinapatag, kat nakaamiris kayon. Kat pagyaman ako unay, gaputa kasta ti kapanunuta manak ko. Kat kumusta maten dagiti kakabsat mo? Ayos dalang matatang. Kinapudno na. At damten bukod da trabaho. Kasta ka di. Kat sika, kaano matipanggap mo apan nang ikalay sa iti kayan ayat mo? At daan ka matan iti trabaho. Ikalay sa amon. Narigaten, sapay nagpintas. Kinapudno na tatang. Day tapay ti may sa ama kagapo, no apay asinapol kayo. Takayat ko, nga inton aldaw ti kalay sami, kat maimatangan nyo. Kasta ka di. Kaya't mo asawan, plano yon ti agkalay sa. Un tatang, iti kabiitan a panawan. Agkalay sa kami mutan kanimir na. Nasayat nga rod no kasta. Kaya't sapay lakuma, tasan mo nga aramiden ken kuana,
Dagiti kas iti nararamid ko idi. Nagubing matan tila nga ti amam? Wan Mirna, ubing nga talaga tilangan ni tatang. Saan ngamin ang naparigat iti trabaho? Kasta ka di? Isumatla na tataarangam si ka. Si kakid dimat. Ang awon nakmanan. Nga, pudno day tanak ko na. Nagubing tilangan na. Saan amadlaw nga adamutan edad na. Nakigtutak edi nakitak. Kasla manong mo lang. Pasig lang amin ang nalalagan ti trabaho ni tatang. Isu akas di tilangan na. Isu asaan ang nakaskas daaw. No apa e pinanawan na kami idi. Gapo iti babae. Ngamin, babae iti umasidag kwa na. Kasta ka di? Tinapatag itak at nakaamirisan. Ken may pamaysan na ti agbalbalyo. Ngamin, dadakkel kayo matan nga anak na. Hello, tatang. Hello Alvin, anak ko. Kumusta kayon? Ayos lang, tatang. Masayat no kasta. Ang mga nusan kayo abisi, umay kayo kumaditi pag nanaadak ita. Ha? Apay, tatang. Nagluto ak namin para kumakada kayo. Kasta ka di. Ay na, agyaman ak una tatang. Ngam nag-out of town nak ita. Awagak ni Merna, isulangan ti mapandita. Kasta ka di anak ko. Katuin ibagam nga umay naalaan da ito'y sidan ngayon lutok, ta sayang mat. Sige tatang, umay kamin to sumarong kardita, apaman ang makasubliak. Alang aroden anak ko, agan-anad ka dita. Tatang, kastamot kada kayo. Sigamot gayam day ta masabat ko manong Alvin. Unak no nag-out of town ka. Diyak ngamin makontak ni Merna. Isu ang nagsubliak kadagos. Aywan, nakitak ije tiyandaan idi kalman. Nga adda kadwa na alalaki. Nataer dya lalaki. Dinamag kuno asino. Kat kuna ni Merna asigod akachachat na. Anya? Sinalabay dya lalaki, kat napandan. Inagkanpay dya lalaki Tigaranggan diyang nga babae. Nalabit nga insukat na kan ni Merna, manong Alvin. Awanan tatang. Diyakon makontak ti cellphone ni Merna. Kaya't ka di asawan da ita nga insukat na ka ti lalaki. Anak kita da kaduanan. Tatang, inayat ko ni Mirna. Katjak ipagarot, akas to iti aramidan na. Kalaat da ito tatang. Ala, anak ko, bay amon. Nalabit asan ang napudnukan ka. Naglakamatan ti panangisukat ni Mirna kanyak. Awan mo ti amok ang nagkurangakan ko, ana. Maawatan ka, anak ko. Ay, dayta marikrik na bita. Nalabit akas tamot tinarik na idininanang yo. Idi pinanawan kayo a pamilyak. Tatang. Katima ko na kanak. Baybay amon ti kaya nayat mo. Tadumteng tuken kat isa balibay a babae at talaga aparaken ka. Tatang. Anak. Kaya't kung hagsubli ka da kayo a pamilyak. Ipalubos mo ka di. Tatang. Numaawat na pa'y ti inam. Kaya't kung hagsinubyan kami. Adamat basit urnong ko. Ang mabalin mi apang rugyan iti basit a negosyo. Sige, tatang. Sapay ko tauman nugot ni nanang. Ala, awaten kalakay. Tanyang ang arod, kat nagkid daw kamutan iti pamakawan. Bakit kan lakaytan? Iso anas kan nga agtinulong ta. Agyaman ak no kasta bakit.
At basit nga urnong ko, apang rugyan tayo iti basit ang negosyo. Lakay. Alvin, at da kami kininanang mo amang andingay kan ka. Gapo iti litay nga impaay ti kaayan-ayat mo. Tatang, Ala, anak ko. Ikarigatam alipatan dayjay akayan ayat mo. Dumteng tuken ka ti sabali manen nga ayat. una nang. Awan mabalin ko. No di ti manglipat kan ni Mirna. No pa'y nalidayak. Naragsakak lata. Gaputan na urdos kayon kan ni tatang. Nalidayak may papanken ayat, Mr. Lonely. Ngem naragsakak, gapo ta makitak a naragsak ni nanang, iti panagsubli ni tatang. Alakastan, to'y pagayam mo, Alvin. Agyaman ak pagayam Alvin iti diti apakasaritaam. Aklunem nga insukat na ka ni Mirna. Ngem kas iti nakuna dagiti naganak mo, dumteng tulata ti babae aparaken ka. Ket kadananang kentatang mo, sapay la kuma, tagtultuloy ti ragsakda. Isuda ti agbinulig iti biyag. Ita, tanataangandan. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Alvin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, computer recording technician, Leonard Ributazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga ita ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Alaysa. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Natalged ti trabahok iti maysa nga opisina dito'y lugar mi. Kanayon ama kumikuma. Dayta ti makagapo no apay anasema kadagiti online a produkto. Daytoy man ti nakisalaysay ita. Tabarang makaibati ti adal kadagiti padak adumdumngeg. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alaysa dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Donna, rumor ka di. Saan manang? Inton aldaw arumarak. Mapanak iti nagaplayak iti trabaho. Barang maalak mo tan. Nasayaat nga rod no kasta. Barang mauray mo tay in-order ko iti online. Pang kusina, pang salas, kas kadadaduma pa'y ang mausar dito'y balay. Apay nga minadinak pa'y laimbaon ang mapanggimatang iti sentro. Ang mga no adamanan perdi dagiti i-deliver daken ka. Nawan mo't siguro ading ko. Ang mga no na ira na laang mataan na perdi dagiti in-order ko iti. Kita ang dagiti si Marsaro no, nagpipintas damat saan ka di? Makamu ka man laangan manang. Ala, awato mo ti kwarta pagbayad mo kadagiti parcel ko. Narigat no maladawak iti opisina. Bawas sweldo no kasjay. Sige, aganad ka nga rod iti dalan mo manang. Agyaman nakading ko. Sige, nakangarudan. Ibagam tulatan kadananang anapanakon. Sige manang, ibagak to. Break time man, Alaysa. Intayo nag-lunch. Wen Jumel, orayan naklabiitan.
Ilepas ko lang tar aramida. Anyaman nga minan day ta aramida maya. Ay sus. Kunak tupay kat. Madama manin nga agur order ka iti online. Ado nga min dagiti nakitak anala ka. Iso anagurderak. Ang mga numaibusanak no sa anak pa lang agurder ita. Ala, orahin kan. Ngam kita ma. Ang mga mabiktimada ka mat dagiti scammer iti online. Saan mat siguro? Naanadak mat ka dagiti pagur-orderak. O ala umay kan. Nakapili akon. Urayek to laang ti pan naka-i-deliver da. Ay, sapay lang ko ma. Ta saan ka mabiktima iti kinaisem mo nga gatang iti online. Awan pagdanagam. Sa anak to ang mabiktima, gaputan na anadak kadagiti pagur-orderak ng online. Maalakit din, mapantan ag lunch. Punasam ti panagdandanag mo, gapu iti panaggatgatang ko kadagiti mailaklako iti online. Oy, friend, kita am dagito yo. Nagpipintas dasan ka di? Anyang idagita, friend. Wow! Nagpipintas matin agamit apang kusina dagita. Nanggatangam ngay. Kaya't kumatikas na. Naibos nga minan dagiti ginatgatang ko a kutsara, tinidor kas kada kutsilyo iti balay. Jakmat nga rod masango ti mapan aggatang. In-order ko lang dagitoy, friend. Kay dil-deliver da lang itay bigat. Ay na. Nanamayon ti biyag tayo a busy. Taidanon da amin ng akasapulan tayo. Wan nga rod, friend. O ala, isurum man ket dino nagurderam kadagita. Kaya't kumiti aggatang kadagiti mausar iti balay. Ay, katuna. Ang maisabalik man ti saritaan. Apay, awan ka di pa'y plano yung agkalay sa iti kaayan-ayat mo? Manumaten atawan ti relasyon nyo. Adan, friend. Ngam agor nung kami pa iti pangrugyan mi. Nga oray basit laang abalay ti maipatakder mi. Ay na, nagmayat ko man no adagla ko iti balay iti online. Kaiso laang iti gatangan mi kin ni Jomel. Anya? Manang, si Mang Potan dagiti parcel mo. Atoy jak pa linuklukatan dagita. Ay na, agyaman nakading ko. Ang marumbang ko maalinukat namon tapno makita no adda damage dagita. Mabainak mo't taon mo't imbilin mo. O sige, dwa talangan amang kita kadagiti in order mo. Ay na, sigud mat alukatay nyo latan at parcel ko. Anya amin aya dagitoy manang. Di mo ibaga apang kusina manan dagitoy. Saan? Bado kan sapatos dagita. Sige, kitaan taman. Sigurado ang nagpipintas. Gaputan na pipintas mat dagiti impose da aladawan da. Ay, sapay la ko mamanang. Ala, kitaan tangarudon dagitoy in order mo. Italaman na makapasyarta. Alaysa. Naragsaka. Gaputa imanugot kang agpasyarta ita dito mall. Katun gaputa masapul mat nga ikantay ti panawan ti tunggal may sa kadata. Ala, pasyarta na ta. Kalpasan na. Mapantamangan iti may sa restaurant dito'y mall. Apay, di mo kaya tiag shopping? At data lang harudan dito eh. Gundawaya man tiag gatang kadagiti masapsapol yo, di balayo. Saanan? Nakagatang akon iti online. Kasta ka di? Ala, ag-grocery ka lang harudan. Imposible apati dagita kat in-order mo iti online. Katuan mat. Naka-grocery akon iti online. Anya? Pati makan? Agtalag ka iti online? Sigurado ka nga rod kadagiti gat-gatanga mi jay. Isa para mo nga minan ti ag-grocery. Saan mo't amabayag ti ag-gatang iti grocery? Ay, aday ta ka man ako nakon. Awan ka diti pa nagtalag mo kanya. Amok tar aramida, Jumel. Hala, kaya mga rodan tinaibaga. Ala, ituloy ta nga rodan ti agpasyar. Apaya nagbayag kay JCR. Itay pa yung inyigda dagiti order ta amakan. Pasensya kan. Adala na kisarita kanyak, iso anabayaganak. Ala nga rodan. Agtugaw ka tamangantan.
Sige, manganta nga rodan. Nagpintas mo ti isam mo, Alaysa. Apay, anya ti pakaragsakam. Pakaragsakam ti imbaga ti nakasaritam? Wan, impakita na ngamin kanya tilaklako da a house and lot ijay Amerika. Anya? Amerika? Wan, kayat ko agatangan. Gaputan na lakalaang mat. Nalaklakatan ton amapan ijay, no addan ton sang bayan tabalay. Sigurado ka iti dayta? Apay, amom ti aking kuko iti day di abalay? Saan mo't kiti? Ngam nagkari nga ipakita na iti online day di abalay nga ilaklako da. Agawid ka nung aminan dito Pilipinas dagiti akin kukwa. Iso nga ilako dan ti balay da. Jak amo Alaysa. Ngam kasladyak mamati iti dayta. Pagkampay nga umuna, nupod ti ibagbaga dayta nga ahente kan ka. Di ka agdanag. Talaga akas na ti aramida. O alaki din. Ituloy tan timangan. Agbaawan dagiti makan nga in-order na. Anya? Aday laklako da balay di Amerika ko naman ang Alaysa? Uwan doon ading ko. Kat nalakalaang. 750,000 laang. O, naglaka. Iso ang kayat ko agatangan. Naglakamot no bilang pudno day tamana. Kasla imposibleng samot akas ta ti presyo da. Kat ije abroad day ta. Menos presyo ka nung aminan. Gaputa agawidan dito'y Pilipinas dagiti akin kukwa. Ngamana. Ay nadikan ko muntra ading ko. Numagatang ko day di abalay. Addan ton pagbakasyunan tayo. Anya? Ay, makamu ka man laon manang. Ngamne, aganad ka kadagiti tattao apagtaltal kam. Adu itan dagiti manang gundaway at tattao. Laglagi pam kumadayta. Adto yung nagiti order yo, sir. Madam, idisuklatan diti lamisaan. Agyaman kami, Nelma. O sige, mabalin na kami na panawan. O sige, Ma'am Alaysa. Maditi pa nagkita kanyak na dya servidora diti restaurant Madam Alaysa. Ala, mangan takit din manong Jason. Kalpasan na, pagsaritaan ta ti may papan iti balay nga ilaklako dagiti amom. Oo, talaga ka di nga interesado ka gumatang? Un manong, talaga ang kayat ko agatangan day di abalay. Nagpintas ti impakitam kanyak aladawan di balay. Nagpintas agraman aglawlaw na. Wan madam, gaya nyo, tulungan kayo. Tapno na parpartak ti pan nakaiproseso ti gatangin nyo abalay. Sige man nga rod manong Jason. Tulungan da, tapno magatang kunday di abalay. Anya? Ag-down ka iti 350,000 kunam, Alaysa? Wan Jumel, nakasaritak ti akin kukwa iti day di abalay. Isuda ka nun ti makaam mo iti pan naka-transfer tinagan ko iti titulo day di nga house and lot. Naglakakamatan amamati ka dakwada, Alaysa? Di ka kadi agamak, nga amangan no al-alilawan da kalaan? Saan mo't siguro? Pang-asim ta sumuporta kalatan kanya. Ikarik, kalpasan amagatang ko day chay, agkalay satan tumutan. Alaysa, sapay la kuma, tas saan ka maisagmak? Gapo iti kinalakam nga agtalag, kadagiti saan mumot nga ammo at tao. Ay na, ang tanton balay mo di Amerika, friend. Apaalan ka? Kuma, at damat masarakak akas itiin lako dakin ka. Ilaklako da pay laang, friend. Saan ko pa'y anagatang? Anong amom? Magagara na kun ang makakita iti personal iti day di abalay. Kuma, makapanak tumot ijay. Tapno makitak meta. Akat, anya nga iti kunadakin ka? Kasano kabayag nga orayan ti titulo? Aguraya ka no iti makabulan, friend. Itadda ka no kanya, apaman ang fully paid ko. Ket, nadamag mo ka di? No sa di no ti lugar da dito Pilipinas? Visayas ka no, friend. Ay na, nagadayumat gayam. Sapay la ko mangerod.
Saan da ka alukwan, Alaysa? Saan met siguro, friend? Patsik apod no matdagiti amin ngayong bagbagada. Malaki tin, intapi agmerienda. Break time matgayaman. Iso matlagayam amarik na kung tibisin ko. Anya tinapatid nga ibagam ako nam, Nelma? Nasa ungamin ni Manong Jomel Kanyak, ti maipapan itigat gatangam a house and lot ije Amerika. Wan, pudno day na. Apay ka di, agdwa-dwa ka kadimat ang magatang ko day dyan. Saan ako man ang makibiyang itiray to'y abanag? Ngam adda nga minadamag ko akabarbaro a modos dagiti scammers ita. Anya nga day na. Aka ba ulanda ka no amang ipakita kadagiti peke a dokumento? Tapno mapapati dalaang ti maysa a tao. Kitaam daytoy aladawan. Daytoy kano alalaki kat leader dagiti scammers. Ay napanagkunakit saan mat siguro akas na ni Manong Jason. Ang kita man day taladawan. Oh, aday, kitaam di cellphone ko. Imposible. Amangan mat no inalaan na kami laang itiladawan kini Manong Jason iti na minsan. Iti pa nagkita may iti restaurant a pagpapayam. Alaysa, social media ti nakaalaak iti day aladawan. Kita nga. Awagam dayjay a tao. Kat dawatam ti pamanaknak at talaga ang nagatang mun dayjay a house and lot. Adda insenda kanyak. Titulo dayjay. Ipaprint ko lang ang tapno adda kopyak. Awagam kit di dayjay a Jason itamot laang. Kat apaman nga maawagam, iyuman mo dayto iti masaknan, ang makaamo kadagiti kakastoy a legal. Ay na, madanagan mo Nelma. Sige, umay ka, kuyugan nak nga rod ang makisinarak iti dayjay a tao. Ay na talaga madanagan nak. Sapay enroll ko amin ang nga urnong ko iti bangko. Ala, agrubot ka nga rodan, takuyugan ka, itamot laang. Awanan ba inday di alalaki? Peke matgayam nga agpaiso dagito'y dokumento. Manang Alaysa, pagkalmaam ko mala ang tiriknan. Wan nga agpaiso, Alaysa. Inawaga ko ni Jomel akabsat ko. Sigurado nga umayon dayjay ditoy. Nagloko mo tanday di a tao. Saan mo't gayam apud no adito'y ti balayda? Awan mo't gayam pulos makaamuken kwa na dito'y. Wan nga rod, nalaing anang limlimo dayjay a tao. Saan pa yun ang maawagan di cellphone na? Pudno lakit iti imbaga ni attorney itay. Naskam ka manang Alaysa. No apay kat namin anamati ka iti dayjay a tao. Jak ngamin impagaro pa kasto iti pagmanagan ti amin. Nabayagan nga arapaap ko ti maadaan iti balay jay abroad. Impagarup ko lakit din no dayto yan ti sungbat dagiti inararapaap ko. Ngamsaan matgayam. Ala, gusto daytan. Umay kayo. Mapantayo pa ilaang iti restaurant. I-text ko laang ni Jomel. Tapno ijay ti pagsasarakan tayo. Nakadaanon tayo dito'y balayo, Alaysa. Sige. Agawit kamin kininal makapsat ko. Agsarita tanto laangan iti sabaling aldaw. Kaguran ka di, Jomel. Tanya ko mati ekspektaran. Maragsa ka na, gapo iti kasdyang inaramid mo. Jak mat nagayatan tinapasamak. Siyak pa'y nga ro tinaloko, saan ka di? Naloko ka, gapo ta nagpaloko ka. Jomel. No kumanga minta dimngag ka kadagiti pamagbagami. Adayo ang mapasamak ti kastoy. Napukaw amin ang nagrigatan ta adwa. Kasano pa'y nga rod ang matuloy ti plano ta nga Kalaysa. Ikarigata kabirukan na dya tao. Tapno subjek ti kwarta napukaw ko. Ikarig data, Jomel. Basta di na kumamot ka, Gura. Ay, ayatin ka, unay. Kitjak kaya tama pukaw ka. No talaga nga ayatin nak. Dimngag ka kumakanyak. Kasano pa'y nga rod ama sa pulam day di alalaki. Panagkunak. Uray ti pudno anagan na. Di na imbagakin ka. Ibagam no anya ti kayat mo nga ramid. Tapno mapakawan na.
Nagdagsan ti barong ko nga pwede na pasama. Jak amo no anya ti sawag Alaysa. Bayan na kumapailangan panunot itay. Nasakit anak mat. Gapo iti di mo panangipanag kanyak. Sige, agawit ka. Kat sapay la kuma. Tapag nakmam da ito'y anapasamak. Pakawanan na ko, ma, Jumel. Manang, ada tigayam mo. Pinastra ko dito si dad mo. Gaputaan mo kadi mo kaya ti rumwar. Sige, ading ko. Agyaman na. Oh, anya ti iba kang friend. Friend, nadamag ko ngamin tinapasamak ken ka. Kaasi ka mat. Manon nga aldaw asaan ka simsimrak inji opisina. Mabainak ka po iti napasamak, friend. Kasla marunawak iti bain nga agparang iti opisina. Impaspasin dayag kulakit din. Nga danton balay mi iti Amerika. Ng peke mat gayam da iti awanan bain nga agnagan iti Jason. Nga rod, friend. Friend, kita am dayto aladawan. Isu dayto iti agnagan iti Jason. Saan ka di? Uwan. Natiliwan dagiti pulis. Juan, friend. Ay na. Nagadugayam, tinabiktiman na. Ay na, amom, friend. Mabuti ngak paikid din nga gurder iti online. Ang mga numaipadak mo't kan ka. Ay, agbabawi ang gaputa nagtalaka kiti da iti atao. Gapu iti da iti napasamak. Nalapit ang marakrak matan tinapintas alinangan mikin ni Jumel ang kayan ayat ko. Agbabawi ka talaga, friend. Gusto ti ko na ni Jumel. Nalupo ang gaputa nagpalupo ang. Jakon nasubli tinapukaw mi akwarta kini Jumel, Mr. Lonely. Nasakitanak iti kastaunay. Gaputa napukaw ko tinabayag nga inornong ko akwarta. Kastamatan ni Jumel akayan-ayat ko. Nakiwin naswas kanyak ni Jumel. Gaputa mabuteng kano nga amangan no maulit tinapasama. Ita, nagbalbaliw ako. Ket saan ako na yan ang mapatpati kadag iti makikita iti social media ang mainaklaro. Diyak pa'y nalipatan ni Jumel, Mr. Lonely. Ket mangnamnama nga agsublinto matlaan kanyak ti lalaki nga inayat ko iti napudno. Kastan ket agyaman ako. Tuy pagayam mo, Alaysa. Alaysa pagayam ko, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Saan adakas ti agarapaap? Ngamrumbang met a panunutan tayo, dagiti wagas tayo. Nuumno kadi, ti panangragpat tayo, wenno saan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulon. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alaysa. Adi na dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kiniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanta ito nga estasyon. Agyaman kami iti kapanang tarabay na imbag na oras kada kayo at